Paithago chasal hordi borok Piyarbari thanani police ni yago manjakha bisisi umorni chwraino rompherenai chakra Anil Das. Laithangnai 1st September salmario Piyarbari thana amchaini bisisi umorni khoroksa chwraino romphremani o borok. Kokti salo bono dorbar nogo tisajakhe salsani jail custody rohorkha kerong dagiphang. Laithangnai 1st September salmario Piyarbari thana amchaini bisi 64 umorni khoroksa chakrani yago romphrejakmani bisisi umorni khoroksa chwrai. Patimungni yagulo chwraino romphrenai Anil Das ni mungwi Piyarbari thanao khlaijakmani FIR. Aboni yagulo bono romnani bagwi habo ongkhorjak tongmani police. Phiyaba laithangnai salchi romwi police ni mokolo pali sarwi kharjak tongmani o chakra. Paithago chasal hordi borok Piyarbari thanani police ni yago manjakha bisisi umorni chwraino romphrenai chakra Anil Das. Kokti salo bono dorbar nogo tisajakhe salsani jail custody rohorkha kerong dagiphang. গত 6/9/2022 ইং তারিখে এই নিহারনগর হসপিটাল টিলায় একটা নাবালিকা মেয়ে, যার বয়স 9 বছর, তার প্রতিবেশী একজন, যার নাম অনিল দাস দ্বারা ধর্ষিত হয়েছিল। তো এই ঘটনার পরেই সে আসামি বাড়ি থেকে পালিয়ে যায়। তো আমরা অনেক খোঁজাখুঁজি করেছিলাম, কিন্তু ওর কোনো সন্ধান পাই না। গতকাল রাত্রে আমরা একটা খবর পাই যে ও উদয়পুরের ধ্বজনগরের কোনো এক জায়গাতে আছে। তো এই খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা যাই, গিয়ে ওকে আমরা ধ্বজনগরে পাই। তো ওকে জিজ্ঞাসাবাদ করে জানা যায় যে ওই লোকটার সাথে ও কাজ করছিল। আসলে ওরাও জানে না যে ও তো ওর একটা অপরাধ করে এখানে লুকিয়ে কাজ করছে। Saljani jail custody paimani yagulo tangsalo haino hai South Tripura Hangkor Dorbar nogo tisaka bono police. Bureau Report, Chini Khorang.